muri kuno kwezi kwindwi Imana yugurura amarembo n'imiryango ikomeye y'umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Muri kuno kwezi kwindwi winjire mu masezerano yawe y'umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Ndahamagaye abamarayika bashitse amasezerano, batuma amasezerano ashigwa mu ngiro, ngo muri kuno kwezi kwindwi Imana bahagurutse ku mpande zose zigize isi mu izina rya Yesu Kristo, bashire mu ngiro amasezerano yawe mu izina rya Yesu Kristo. Muri kuno kwezi kwindwi Imana itume genda mu byo yari yaragusezeraniye mu izina rya Yesu Kristo. Muri kuno kwezi kwindwi Imana ikurinde inzara n'ubukene n'inyatsi n'amagorwa mu izina rya Yesu Kristo. Muri kuno kwezi kwindwi Imana ihezagira ibiganza byawe n'amaboko yawe mu izina rya Yesu Kristo. Icyo uzokora ko cyose kizohezagirwa mu izina rya Yesu. Abo uzovugana nabo bazohezagirwa mu izina rya Yesu. Turahezagiye abana bo mu nda yawe mu izina rya Yesu. Imana ihezagire urugo rwawe mu izina rya Yesu. Imana ihezagire fiançaye yawe mu izina rya Yesu. Uko winjira muri kuno kwezi kwindwi Imana ihagurutse abamarayika ku matarike yose n'iminsi yose n'imirango yose n'amajoro yose agize kuno kwezi kwindwi. Imana ikurinda amakuba n'ingorane n'ibibazo n'amagorwa yo mu isi y'umwijima mu izina rya Yesu Kristo. Abarozi n'abadayimoni banywa amaraso y'ikiremwa muntu ntibazonywa amaraso yabo mu nda yawe mu izina rya Yesu. Abarozi n'abadayimoni banywa amaraso y'ubuzima bw'abantu kubw'ibimazi byo mu isi y'umwijima ntibazonywa amaraso yabo mu rugo rwawe mu izina rya Yesu. Ntibazonywa amaraso yabo mu buzima bwawe mu izina rya Yesu. Uzokwiyumvira ku izina ryawe kugira ngo akugirire nabi azoshigwa hasi n'Imana yo mu ijuru yaremye isi n'ijoro. Imana yo mu ijuru ihagurukira abansi bawe muri kuno kwezi kwindwi mu izina rya Yesu. Imana mu ijuru ihagurukira abansi bawe muri kuno kwezi kwindwi mu izina rya Yesu. Ivyari byagukuriye hasi turabishira hasi mu izina rya Yesu. Inama zo mu isi y'umwijima turazicecekesha mu izina rya Yesu. Abarozi muri kuno kwezi kwindwi Imana ibambura ijambo kuzagaye mu izina rya Yesu. Icyuma cyose cyari cyacuriye kukugwanya muri kuno kwezi kwindwi Imana igishire hasi mu izina rya Yesu Kristo. Umufuko wawe ntuzobura nk'amafaranga muri kuno kwezi kwindwi. Haleluya. Konte zitaheruka k'amafaranga muri kuno kwezi kwindwi zisubire gushirako no kubitsa no kubikuza mu izina rya Yesu. Amafaranga amadolari n'amarundi n'amanyamahanga yuzure mu makonte no mufuko wa izina rya Yesu. Abadandaza basubire kudandaza mu izina rya Yesu Kristo. Ibikorwa bisubire kubandanya mu izina rya Yesu Kristo. Umuntu wese amaze iminsi yizereye Imana ku kazi muri kuno kwezi kwindwi urinjira mu kazi kawe mu izina rya Yesu. Umuntu wese amaze iminsi yizereye Imana kuri promotion y'akazi turatura promotion shasha, turatura promotion shasha. Umuntu wese amaze iminsi yizereye Imana ku rugo rwiza Imana iragutumbereza ku mufiance wawe. Imana iragutumbereza ku mufiance wawe. Uku kwezi kwindwi sinza hari muri Aziya, muri Europe, muri Amerika, muri Australia, muri Afrika Imana imuhagurutse imubuza amahoro imugutumbereze ko muri kuno kwezi kwindwi mu izina rya Yesu. Haleluya yawe irashobora kuba nini cyane. Amena yawe irashobora kuba nini cyane. Amena yawe irashobora kuba nini cyane. Mu rugo rwawe amarira y'agahinda n'umubabaro ntibizohatumbera muri kuno kwezi kwindwi. Ingwara turazihagarika muri kuno kwezi kwindwi mu wawe mu izina rya Yesu. Imana ikurinde kwinjira ibitaro muri kuno kwezi kwindwi mu izina rya Yesu. Imana ikurinde ingwara z'ivyaduka muri kuno kwezi kwindwi mu izina rya Yesu. Iyi tariki duhagaze hano dufata autorite inama zo mu isi y'umwijima zose tuzikubita hasi zabuze umuntu kubandanya. Imigozi yakubuza kugera kure iracika muri kuno kwezi kwindwi. Imigozi yakubuza kugera kure iracika muri kuno kwezi kwindwi. Imigozi yakubuza umugisha iracika muri kuno kwezi kwindwi. Amavuta mashasha ku bantu be hejuru yanyu mu izina rya Yesu. Ndatura amavuta y'amafaranga mu izina rya Yesu. Ndatura amavuta y'igikundiro mu izina rya Yesu. Ndatura amavuta yo kwemerwa mu izina rya Yesu. Abagupinga n'abatakwemera bafatwa n'ubushobozi butuma batangura kugushingira nawe batazi iyo buvuye. Haleluya. Stoke yawe ntizobura nk'ivyo kujya mu izina rya Yesu. Muzi wawe ntihazobura nk'ivyo kujya mu izina rya Yesu.
munsi wawe hasubire kubamwe amashimwe n'iminezero n'amafete n'ibirori ku rugezo rudasanzwe. uwo bataherukana gusohokana, Imana ikugirire surprise. uwo bataheruka gufumbatisha ishimwe ry'umugisha, Imana igushire surprise. kuno kwezi kw'indwi kuzoba ukwezi ko gutangazwa n'Imana gusa. Ndatuye abamarayika b'ibitangaza hejuru y'urugo rwawe mu izina rya Yesu. Ndatuye abamarayika b'umugisha hejuru y'abana bawe mu izina rya Yesu. Ndatuye abamarayika b'amahoro hejuru y'urugo rwawe mu izina rya Yesu. Imana yo mu ijuru ikurinde kuburanirwa mu izina rya Yesu. umuryango wawe wa hafi n'uwakure turawushize mu maraso ya Yesu Kristo mu izina rya Yesu. urugo rwawe turarukikuje n'amaraso ya Yesu Kristo mu izina rya Yesu. akazi kawe turagakikuje n'amaraso ya Yesu Kristo mu izina rya Yesu. guhera kuri iyi tarike n'amatarike yose ari imbere muri kuno kwezi kw'indwi, ubuntu n'imbabazi by'Umwami wacu Yesu Kristo bizigamiye ubuzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Imana yo mu ijuru ikunezereze mu izina rya Yesu. Imana yo mu ijuru ice naho utari witeze mu izina rya Yesu. Imana yo mu ijuru ikugirire neza mu izina rya Yesu Kristo. ibyago n'amakuba biracecetse muri kuno kwezi kw'indwi mu izina rya Sinzi umuntu yari yaranse kumva no guca bugufi munsi y'ukuboko kw'Imana mu muryango wawe. abataramenya Kristo Yesu muri kuno kwezi kw'indwi baramumenya. abatari bwakizwe muri kuno kwezi kw'indwi barakizwa. abatari bwabohoke muri kuno kwezi barabohoka. abatari bwakire Yesu muri kuno kwezi baramwakira. abari hafi n'abari kure baramwakira. abari kure n'abari hafi baramwakira. Imana yo mu ijuru ikurinda amakuba n'amagorwa mu izina rya Yesu. Imana ihezagira akazi kawe muri kuno kwezi kw'indwi. Imana ihezagira abakoresha bawe. abantu bose hasicangira imwe muyicangira baveko mu izina rya Yesu. amahoro y'Imana abe indirimbo n'uruvugo rwose ruzogendana nayo muri kuno kwezi kw'indwi. Imana mu ijuru ihanagura ibyaha bya kera, ikora intango nshasha muri kuno kwezi kw'indwi. ishyire intango nshasha muri kuno kwezi kw'indwi. ishyire intango nshasha muri kuno kwezi kw'indwi. ibyaha bya kera bihanagurwe muri kuno kwezi kw'indwi. amateka ya kera ahanagurwe muri kuno kwezi kw'indwi. intango nshasha iboneke muri kuno kwezi kw'indwi. ariko sinzi ko ari abantu bariko barakira. intango nshasha iboneke muri kuno kwezi kw'indwi. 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 intahe nshasha iboneke muri kuno kwezi kw'indwi. amahoro mashasha aboneke muri kuno kwezi kw'indwi. ingwara zirahunze muri kuno kwezi kw'indwi. ibyago birahagarara muri kuno kwezi kw'indwi. amarira arahanagurwa muri kuno kwezi kw'indwi. amagorwa arahagarara muri kuno kwezi kw'indwi. ibibazo birahagarara muri kuno kwezi kw'indwi. Yesu tera haleluya.